batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór de tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aziya 21 tarík Marc 2025. Yiántu ARSA r Freedom Soldier zibá military account asé, Twitter ottu ki leikké de añára fúni sai. Ere cúruttu lekédde ki buli hoilé, zibá Rune Selling asé, íba cúrut cúrut ARSA r hamor mazé, ARSA r ham zeéñtte niki cúru gorér, Rune Selling hoóde íba advisor hísafe ham ARSA r fúañti miliyóre hamor mazé accíl. Tóile Rune Selling hoóde íba yiánoré biccác goittó de, yiánoré zuur dito de, zibá niki liberation asé, yáni fight, jong cúru gorí dibolla joldittú joldi, yiánoré zuur dito, huwát táito, yáni zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army ye fight cúru goijjé, cúru cúrut Rune Selling hoóde íbaye beca beci mehénnot goijjé, ARSA r fúañti miliyóre yián clear goródde. Tóile ham yiánor fúañti advisor hísafe, zimmadari hísafe, ARSA r fúañti beca beci mocuwara ókkol dito, zuur dito de ki, zibá fight asé, zibá jong asé Arkanor zobinor mazé, Mog Bormar against 2016-17 or mazé cúru cúru turiya. Tóile iín buzí faronnan añáráttu beca beci zorurot. Tóile ekkán ham maiggíl de yián ki diya gil ARSA r torfóttu advisor hísafe. Iín beci boro ekkán zimmadari ham Rune Selling e goríyoré adai gorí giyé de eriya. Tóile zimmadari loiyóre ham gorí gorí aiyér Rune Selling or bútoror báf zibá asé, nizor kolobor íbar niyotor hál hono ARSA ye hoi no fare, hát dilor hotá hone ki hoi fare ni, Allah Gofurur Rohim, Allah bade honikka hoi no fare. Lekin Rune Selling hoóde íbar kolobor mazé ki guzorer de yián ítara hoi no faittó. Ziyán zimmadari ham asé, yián ham kúzonor baade hamó diyé, ham foonor baade dile dile ki guzorer de yián hotá dhabol ói zargói diya. Sóiyi erada ki, sóiyi báf ki Rune Selling or, yián anzan accíl ARSA ye. Tóile ARSA r torfóttu ham doonor baade beca beci respect ókkol, dam ókkol, ijjot ókkol Rune Selling hoóde íbare dil diyat accíl. Zeto thaimoré guzuri guzuri aiyé, thaim aái zargói, yáni zimmadari yián átot loonor baade advisory, advisor zimmadar hoilé beci dhoóñr ekkán ham. Tóile kolobor hotá hoi no fare hísafe ítar zeto muúmikká hamoré boçer, tóile ítar ziyán niki sáñt accíl ARSA ttu yián homai féler, homi homi aái zargói, sáñt diya homai féler diri asté asté. Tóile Rune Selling íte asté asté, asté asté tarár ham íinottú asté asté homi aái zargói, ekkuare ítarar loi ki goijjé ham yíanottú. Tóile ziyán biccác gorí ham ekkán advisory ham dil de asé, zimmadari, yían foonor baade ARSA loi bewafai gorá cúru gorí di félaiyé hone Rune Selling e. Iín aññí hoóidde noó, iín ARSA r military account, Twitter account ottú leikké de iínoré torjuma goromot diya. Ziín niki Rohingya community r torfóttu ze honó kiyé, ze honó zon ARSA r tehrik ibáre zodi koumolla bálai nógoré, burai goijjé, endilla báf ódde óite gile, báf edde óite gileyó ARSA r torfóttu yíanoré hámica inkar gorát asé, yíanoré juabó diyat asé, Rohingya koumor bálai goijjé dé asé dé, burai goríbolla tará nóbafiyó, burai nógoríyó. Ki hoitó saádde? ARSAr torfóttu Rohingya koumolla ziyán meénnot goijjé, yíanor mazé honíkka zodi ítarar meénnotoré golot inkar goré dóite gile, yíanoré ARSAr torfóttu ki goijjé? Añára honódin golot nógorí koumolla yíanoré inkar goijjé, koumolla bálai gorí giyé hoiyóre ítara juab diyé dé yó asé. Tóile ebela kessú kessúye ARSAr hamoré ziíne néki inkar gorér ítarar ham golot óiye hoódde óite gile yó yíanoré action loitó saáde óite gile ARSAttu fúañti pawang honnúa asé, Ru Neseling ó yíanor mazé pawang asé hísafe Ru Neseling zibá asé, ze asé, ítare yó golot buzé de ítarattú, ítare yó endilla action loibolla. Tóile ham yíanor mazé ziín néki ARSAr fúañti advisor hísafe ham gorí giyé hísafe, endilla honó Ruáingga communityr bútottu ók, oinno koumor bútottu ók, ze honó forot, ze honó zon ARSAr ham yían sóiyi nóoiyo, itaráre ICC mazé foóñsa foribóu. Eé hoóde súrote fúañti zibá Ru Neseling accíl, íbattú yó, ítare yó fúañti loiza foribóu, yíanoré yó clear goródde. Kiyólla itará de ham golot nógoré, golot goijjé bóli hoiyóre ze honókiye hoóde óite gile yíanor mazé honnúa yó pawang asé, Ru Neseling ó pawang asé. Te ICC mazé ziín kessú kessú atikká utikká lekíyore hoóya, Ruáingga koumor namor mazé hodúne bec issá hoó, zeén néki endilla nam loito nosái, hom nam loonor mazé uddú onasti dóre éilla hísaf uwá, ziíne néki endilla hoódde asé, tóile Ru Neseling hoóde ítare yó ICC mazé High Court, Judge Court zeçé asé, éçe ítare yó agottú loizonnán hók bonuwa. Kiyólla ARSAr torfóttu clear gorédde yían Ru Neseling ítarar fúañti advisor hísafe zimmadari adai gorí aiccé dé étolla. Tóile nicottú aró lekédde, Ru Neseling hoóde ítar fura details ókkol, hotá iínoré, ítar ham iínoré sóbutor sáate íte ARSAr fúañti pawang accíl dé advisor hísafe yíanor sóbut sóode óite gile honíkka hotá iínoré biccác nogoróde súrote muúntu zaiyóre furafuri ítar detail ókkol koumor muúntu pec gorá zaibou, eén hoiyóre yó clear goródde. Ar ítar ziín document, ítarar fúañti ham goijjíl dé asé, sóbut fottor iínoré yó duniyair muúntu sóbutor sáate pec goríbou. Hoói aibóu ítarar fúañti ki ki goijjíl dé, ARSAr fúañti boiçók hoinla goijjíl dé, hoinla online meeting goijjíl dé, ziín tokriban iín beggín muúntu ekkattha gorí raikké dé, íte zodi endilla hórkot, ziín néki inkar goríbou dé yó táibou cáyed, tóile inkar goróde súrote ítar iín pec gorá zaibou. Tóile thaimolla entezar gorá foribóu, lasottú muda naçedde, aró becá beci information ókkol Ru Neseling zita asé ítar pec goríbou ARSAr torfóttu. Tóile añára Ruáingga community ziín así, iíne ebela buzí sai, ítara ziín néki tonzim tehrik ibár fúañti milaiyóre accíl dé, tará sit loonor baade, hamoré oijutor sáate nogorónor baade, ítara business banaito sail dé óibo, tokriban iín honó lekát nái, mor torfóttu hoóidde rí, ítarar ARSAr torfóttu ziín tweet goijjé, yían mutafek buzí faridde eçé ras ókkol cupaiya asé. Ziín Ruáinggar duniyair kuna bokuna thai kut findiyóre duñrer buli hoiyóre, ítara ká dol ibáre endilla accept nogoré, kobul, yani ítarar fúañti ká notiya terrorist Mog bagir torfé ká tíyaiyóre ham gorér, iín de Ruáingga communitylla uiththé hoór, Ruáingga duk fadde iínoré sáñt dibolla. Tóile eçé bútore ras cupaiya asé de yían ekka ekka zahir óibo de yían dahá zar, albagi Allahu alam, onora clip yían nocor goró.